izquierda. Vamos a tratar de alcanzar esta posición muy, muy importante que ahora os ponemos. Es una posición, mirad, ponérosla en la cabecera de la cama, grabárosla en los calzoncillos, haceros un tatuaje, me da igual. Pero tenéis que saber exactamente cómo es esta posición, porque sabiendo jugar esta posición, entrenándola un poquito, vais a poder jugar muy bien a partir de esta posición y muy bien a partir de otras posiciones muy análogas que se nos van a dar también durante la gran mayoría de nuestras partidas.